Beth yw'r economi sylfaenol? Meddyliwch am y mudiad siopan lleol. Cadw arian yn y gymuned, gwneud dewisiadau mwy gwyrdd, cefnogi swyddi da a meithrin gwydnwch lleol. Nawr dychmygwch hyn ar raddfa fwy ac ehangach. A lledaenu'r ethos hwn ar draws yr holl swyddi, seilwaith a gwasanaethau cyhoeddus yng Nghymru. Dyna uchelgais tîm Economi sylfaenol Llywodraeth Cymru, cryfhau bywyd bob dydd o'r bôn i'r brig. Mae dull yr economi sylfaenol yn ymwneud â'r nwyddau a'r gwasanaethau bob dydd rydyn ni'n dibynnu arnyn nhw i oroesi, ac i fyw bywyd gweddus a diogel. Pethau fel iechyd a gofal cymdeithasol, tai, ynni, bwyd, trafnidiaeth, adeiladu a siopau lleol. Maen nhw'n hanfodol ac maen nhw'n aml yn cael eu darparu gan fusnesau lleol, neu gyrff cyhoeddus fel cynghorau a byrddau iechyd, neu sefydliadau cymunedol fel cymdeithasau tai. Efallai nad ydyn nhw'n arbennig o nodedig, ond maen nhw'n cefnogi popeth. Gall diwydiannau fel technoleg a gweithgynhyrchu uwch fod yn wych i'n economi, ond mae'r economi sylfaenol bob dydd yn heiddi ein sylw hefyd, oherwydd bydd esgyll o'r sylfaen yn arwain at ansefydlogrwydd. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i www.yw'r economi sylfaenol.